хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозвир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетам болча АллахӀа бусалба наьха барт цхьа болба Дала, ший къахетамах дӀа ма доахалда вай. Лакхе волча Дала ший халкъа тӀадиллача пхе парзах цаӀ да-кх хьажол дар, хьажцӀен хьажол дар. Хьалха дӀадахача умматашкахьа лакхе волча Дала хьажол дар важиб даь хиннад, вай пайхамара уммата из важиб дарах тара. Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Инди мехкара гӀаш хьаухаш 40-ца хьажол даьд аьнна, жайнашка хьоахадаьд. Лакхе волча АллахӀа йоах, أستعيذ بالله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Лакхе волча Далла хьажцӀен хьажол дар парз да цига ваха ва низ кхоачаш волчоа, наькъа ваха ва низ кхоачаш волча сага. Ваха ва наькъа низ кхоачаш хилар сенца да аьнна аьлча, цига дӀабодаш болаш бола никъ тӀом боацаш, кхыдолаш дола хьа дегӀа, хьа рузкъа зе дергдоацаш маьрша хилар, цига дӀа а ваха хьо цӀаваллалца, хьа дезала напагӀа сов хила беза из. Нахага доаллаш долаш дола декхарал сов долаш дола рузкъа, из хьоца хилар. Хьо тӀехьа дӀаводаш йолаш йола хӀама дӀа а ваха юха цӀаваллалца цига даа, цига Ӏе, из рузкъа доалахьа хилар да из. Цунца да низ кхачар. И могаш хилар да. ХьажцӀа дӀа а ваха, хьажолца хоттаденна долаш дола арканаш, цун шурутӀаш чакхдаьха, юха цӀаваллалца могаш маьрша хилар. Вот цунца да хьажцӀа ваха ва могаш хилар. ТӀаккха ислам пхе хӀаман тӀехьа тӀадегӀа долаш долча Ибн Ӏумарах дийцад из, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, ХаттӀаба Ӏумара воӀ ва из, Ӏабдуллахь. Цо дийцад из. Элчано аьлар аьнна, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: بني الإسلام على خمس, бусалба дин пхе хӀаман тӀехьа дегӀад аьнна. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар тешал дар да, Мухьаммад Даьла элча хилар тешал дар да. وإقام الصلاة, дийнахьа деш долаш дола пхи ламаз дар да, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да, وصوم رمضان, Рамазан бутт кхабар да, وحج البيت, хьажцӀа вахар да аьнна. لمن استطاع إليه سبيلا, цига наькъа ваха ва низ кхоачаш волаш вола сага. Низ кхачар да дӀабодаш болаш бола никъ, хьа дегӀа а, хьа рузкъа а зе дергдоацаш, из маьрша хилар тӀом боацаш кхыдолаш долча хӀаманца. Цига дӀадахьа хьо цӀаваллалца дӀабала безаш болаш болча рузкъах хьога рузкъа хилар да. Иштта да из. ТӀаккха хьажолгахьа дуккха а деза хӀамаш да цу хьажол даргахьа. وعن أبا هريرة дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано хутбат дийшар тхона, فقال, аьлар цо ший хутбатагахь: يا أيها الناس, хӀай нах, хӀай адам, аьнна, аьлар Элчано, قد فرض الله عليكم الحج فحجوا. Шоана тӀехьа лакхе волча Дала хьажол дар важиб даьд, хьажол де, аьнна, аьлар Элчано. فقال رجل, цхьан саго аьлар йоах тӀаккха, цхьан къонахчо: أكل عام يا رسول الله, хӀара шера даьд из Дала парз, хӀара шера ваха везаш даьд из парз, аьнна. فسكت, Элча сецар, صلى الله عليه وآله وسلم, حتى قالها ثلاثا, кхозза цо из юха алалца. Кхозза хӀара шера да из цига парз вахар аьнна, кхозза цо из алалца. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Элчано аьлар: لو قلت نعم لوجبت. Аз да аьнна аьнна даларе, кхозза важиб да аьнна даларе, из важиб хургдар аьнна, аьлар Элчано. ولما استطعتم, хӀара шера цига даха тӀаккха шун низ кхоачаргбацар аьнна. وعنه, цу Аба ХӀурайратах дийцад, قال: سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Элчанга хаьттар йоах, Даьлера салам-моаршал хилда вай Элчана тӀа: أي العمل أفضل, Ӏамалашта юкъе езагӀа йола Ӏамал малагӀа я аьнна. قال: إيمان بالله ورسوله. АллахӀацеи Даьла Элчанцеи иман диллар да, аьнна, аьлар Элчано. قيل: ثم ماذا؟ ТӀаккха малагӀа я, аьнна, аьлар. قال: الجهاد في سبيل الله. Даьла дин лакхдоаккхаш, Даьла ди лакхдоаккхаш гӀазот дар да, аьнна, аьлар. قيل: ثم ماذا؟ ТӀаккха малагӀа? قال: حج مبرور. حج مبرور. ЦӀена хьажол да из, шийгахьа масса долча Дала хьарам даьча хӀамах юхакхийтта волаш, цӀена ший баге лораеш, ший мотт лорабеш, ший уйла лораеш, наха шийгара зулам дӀа а ца доалийташ, наха хьадеш долаш дола халахетар са а тохаш, дӀа а ваха, Дала шийна тӀадилла долаш дола хьажол цӀена дино яхача тайпара чакхдаьккха цӀавенар, из да из цӀена хьажол. Из да, аьнна, аьлар кхоалагӀдар Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. المبرور هو الذي لا يرتكب صاحبه فيه معصية. ЦӀенадар малагӀа да аьлча, цунгахьа из хьадеш волаш вола саг Ӏаьса хӀама хьа ца деш, Дала нахьи даь долаш дола хӀамах гаьна ваьнна лоралуш, из хьажол хьадар, из да из حج المبرور, аьннад Элчано. وعنه, цу Аба ХӀурайратах дийцад, رضي الله عنه، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах Аба ХӀурайратас: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Хьажол даь саг, аьнна, аьлар Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, бӀеха мотт ца бувцаш, ший мотт лорабеш, хьарамча хӀамах юхакхийтта волаш, хьажол даь волаш вола саг, رجع كيوم ولدته أمه, нанас даьнна Ӏоварах тарра къиноех цӀенвенна юхавоагӀаргва из, аьнна. ЦӀена хьажол даь волаш вола саг. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه, нанас даьнна Ӏоварах тарра къиноех цӀенваь волаш юхавоагӀаргва из, ший баге, ший метта лорабеш, Ӏаьсача хӀамах юхакхийтта хьажол даь волаш вола саг, аьнна, аьлар Элчано. وعنه, цу Аба ХӀурайратах дийцад-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, Элчано аьлар, аьнна: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Ӏумрат, цхьан Ӏумратагара шоллагӀа долаш дола Ӏумратага кхаччалца, цу юкъе долаш дола къинош дӀадоахаш каффарат да хьона, аьнна, аьлар цо. والحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. ЦӀена хьажол де, аьнна, аьлар Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цун бекхам ялсмале ба, аьнна. Цун бекхам ялсмале мара бац. ЦӀенача хьажола бекхам ялсмале мара бац, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ЦӀена хьажол яхар малагӀа да из, тхьовра вай Ӏодийцар? Ший мотт лорабеш, ший уйла лораеш, Дала хьарам даьча хӀамах юхакхийтта, наха шийна хьадеш долаш дола халахетар са а тохаш, иштта чакхваьнна, шийна Ӏаддилла долаш дола, цу хьажолагахьа долаш дола шурутӀаши арканаши лораяь, хьажол хьадаь волаш вола саг ва из. Дала иштта хьажол хьаде иман, товфикъ лолда вай массарашта а. وعن عائشة, дийцад-кх, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата. قالت, цо йоах: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар аз, йоах: نرى الجهاد أفضل العمل, жихӀад дезагӀа долаш дола Ӏамалашта юкъера Ӏамал йолаш гу тхона, أفلا نجاهد, оаха хӀана дац из гӀазот даккха? Оаха кхалнахо де мегац из гӀазот, аьнна. فقال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: لكن أفضل الجهاد حج مبرور. ДезагӀа долаш дола гӀазот цӀена хьажол да, аьнна, аьлар Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иштта цу хьажолагахьа дуккха пайдаш да хьажолагахьа. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, лийна моттигаш, Пайхамара асхьабаша лийна моттигаш, тхьовра хьалха дӀабаха пайхамараш лийнаш йола моттигаш, дика нах лийнаш йола моттигаш дагаухаш, динагахьа пайда эцар. Берригаш бусалба нах дунен йиъ меӀар, хӀара мотт лебар, бес-бесар дале, къамаш бес-бесар дале, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, мел оалаш волаш вола саг цхьан метте хьагулвалар, цар шоайла салам далар, уж бусалба нах вӀашагӀкхетар, цхьатарра болаш бусалба нах Дала дӀаоттабир. Паччахь вар, лай вар, аьла вар, кӀай вар, Ӏаьржа вар, вӀаьхий вар, къе вар, миска вар, маӀа вар, кхал вар, Дала цхьатарра ваь дӀаоттавеш, цхьан дарже дӀаоттавеш йолаш йола моттиг я из хьажол. Цу хьажолагахьа парз долаш хӀамаш да, арканаш я цунгахьа. Важиб йолаш йола Ӏамалаш малагӀаш я аьнна аьлча, Ӏа уж кӀалйитача гӀо дица хьалъюзаш я. Рукн йолаш йола Ӏамалаш, Ӏа уж нагахьа санна хьакхоачаш ца йой яхьа, Ӏа уж гӀо тӀакхадар аьнна, шоаш хьа ца кхоачашича, хьажол тӀера ца доалаш йола Ӏамалаш я уж, кертера хадеш йола Ӏамалаш я уж. Нигат дар, хьажол дӀадехкаш нигат дар. Ӏа нигат ца дича, моллагӀча Ӏамалгахьа керте латтар нигат да, хьажолгахьа нигат ца дича, хьажол дӀадехкалац хьа. «نويت الحج وأحرمت به لله تعالى، الله أكبر», аьнна. Из нигат даь ваьшта, аз нигат дар хьажол де. Из дӀа а дихкар аз лакхвенна волча Далла. Цунах дӀахетта, «لبيك» яха тасбихь ешар суннат да цун. «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك». Из тасбихь яр суннат да цун, нигат даьчул тӀехьагӀа. Нигата дӀахетта. ТӀаккха иштта тӀавафул ифада оал цунах, хьажолах хоттаденна дола тӀаваф дар да из. Хьажолах хоттаденна долаш дола тӀаваф да из, из тӀаваф дар, ворхӀго хьаж-цӀен баккхар. Из а хьажола арканех рукн я. СаӀй дар, ворхӀазза Сафаи Марвати шин лоама юкъе ворхӀго баккхар. Из а хьажола арканашта юкъера рукн я, Ӏарафате сацар. «الحج عرفة», аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьажол деррига а Ӏарафат да шоана, аьнна. ХӀана аьлча, Ӏарафате саца воацача сага, цу доазон тӀа кӀезига ха яьккха воацача сага, цо даьчох хьажол хилац, сиха юха шера юхаваха кхы тӀехьа ца дотташ, хьажол тӀера даккха деза цо. Корта тасар, хьалкъ оал цунах, кӀезигагӀа кхо чо баьккха, керта тӀара мос тасар, из хьажола арканех рукн я из. Уж пхи рукн, нагахьа санна цу пхи рукнах цхьа рукн ютияхьа, хьажола гӀо ду хьалъюзаш яц уж, шоаш хьакхоачаш я уж. Уж хӀамаш а теркалде деза хьажцӀа дӀаводаш волаш вола саг. Иштта хьажцӀа дӀаводаш волаш вола саг, ше дӀаводаш йолаш йола моттиг из еза хилар а, из сий долаш йола моттиг хилар а, хьажолаца цхьана болх чакхбаьнначул тӀехьагӀа Макка, цу Макка чухь даь долаш дола, цу хьараме даь долаш дола цхьа ламаз, цу чухь даь долаш дола цхьа ламаз кхыча маьждиге 100 000 ламаза нийсда. 100 000, 100 000 ламаза нийсда цу чу даь долаш дола цхьа ламаз. Иззал еза моттиг я из. Цудухьа цига дӀаводаш волаш вола саг, шоаш хьадеш долаш дола шоай ламазаш маьждига чу, цу КаӀбате, хьажцӀен чухьнахьа, цу маьждиге де хьажа веза. Цу чухь Даьла хьоахавар а, Даьла цӀи яккхар, дуӀаш деш, Къуръан дешаш, моллагӀа маьл хургболаш йола Ӏамал цу чухь хьаяр дуккха эзарца, эзарца, эзарца сов йоалаш я из кхыча хьайчул. Иштта Мадинат маьждиге, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, вай пайхамара маьждиге, цигача цу чу даь ламаз, Мадинат ший ха йоаккхачо, шоай низ ма кхоачча, цу Мадинат пайхамара маьждиге, Масджидун-Набави оал цунах, цу маьждига чу де хьажа веза, цу чухь даь долаш дола цхьа ламаз, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, кхыча маьждиге деш дола ламазал эзарца дезагӀа да шоана, аьнна. Эзарца, цу чу даь цхьа ламаз кхыча маьждиге дечул эзарца дезагӀа да, аьнна. Иззал Ӏамал сов йоалаш, маьл сов боаккхаш, Дала баь болаш бола къахетам ба из хьажолгахьа. ТӀаккха цу хьажолгахьа, уж ийс ди, хьажол бетта хьадоагӀаш да. Уж хӀанз хьатӀабоагӀаш бола август бетта 3 числа дале, 4 точно хӀанз, цунах точно цӀендар хац вайна, цу хана дӀадолалу уж ийс хьажол. Зулхьиджат бетта бутт цу хана дӀаболалу уж ийс ди. Цу ийс дийнахьа марха кхабар хьажол деш воацаш волаш вола сага суннат да, хьажол деш воацаш волча сага марха кхабар, моллагӀа Ӏамал Ӏаяр цу чу. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر». قالوا: «يا رسول الله، ولا جهاد في سبيل الله؟» قال رسول الله: «ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: цхьа ди ма дац шоана, шийна чухь Ӏамал, цу чухь хьаеш йола Ӏамал АллахӀа дукхагӀа езаш цу 10 денал. Цу 10 денал цу чухь хьаеш йола Ӏамал АллахӀа гарга дукхагӀа езаш цхьа ди ма дац шоана. Из аьннагахьа асхьабаша аьннад: Даьла наькъа тӀа, Даьла ди лакхдоаккхаш гӀазот дар деций, аьнна. قال رسول الله, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «ولا جهاد في سبيل الله». Даьла наькъа тӀа, Даьла дин лакхдоаккхаш гӀазот дар дац цул деза, аьнна. «إلا رجل», из къонах мел воацар, аьнна. «خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Ший дегӀаца, ший рузкъаца цхьана тӀема кийчвенна араваьнна, цигача кераста нахаца дин бахьан долаш лата венна дӀаваьнна вола саг мел воацар, из цаӀ мел воацар. ДӀахо вар-м вац, аьннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иззал деза да, аьннад цо, Цу ийс дийнахьа, цу 10 дийнахьа хьаяь йола Ӏамал. Цу 10 дийнахьа хьаяь йола Ӏамал. Марха кхабар из дале а, сагӀа далар из дале а, бой хьастар из дале а, маслахьат, шун бусалба сага юкъе маслахьат дар из дале а, моллагӀа Даьла раьза хургволаш йола хьаеш йола Ӏамал хьаяргахьа, цу денал дезагӀа долаш дола, АллахӀа дукхагӀа дезаш дола Ӏамал хьаергма яц аьнна, пайхамара белгалдаьккхай из. Уж ийслагӀа долаш дола ди йовму Ӏарафа да. Из цу юкъера дезагӀа долаш дола ди да цу ийс дийнахьа. ХӀана аьлча, вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Абу Къатада, رضي الله عنه, из ва из дийцар, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة. Элчанга хаьттадар йоах Ӏарафат дийнахьа марха кхабара дозал. Элчано аьлар йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «تكفر السنة الماضية والباقية». Хьалха дӀадахача шера е тӀехьа тӀадоагӀаш долча шера долаш дола къинош, кегий къинош, вай бӀаргаца а, меттаца а, уйлаца а, когаца а, кулгаца а, вай хьадеш долаш дола кегий къинош да уж, уж къинош шин шера долаш дола къинош дӀадоахаш да шоана из цхьа ди, аьннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, йовму Ӏарафа ди. ТӀаккха тхьовра къамаьлагахьа الحج لعرفة, хьажол деррига а Ӏарафат ди ма аьннадарий пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀана аьлча из Ӏарафат ди деза ди да из. Цу дийнахьа миссел Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, иблис кӀалдиса, иблис пайхамара уммата дог дилла ди дац шоана, аьннад цо. Лакхе волча Даьла къахетам цу наха ӀотӀабоагӀаш, бӀаргабай, иззал кӀалдисий, Даьла къахетам чӀоагӀа хиларах дог ийший, дог дул цо, аьннад цу дийнахьа иблисо. ХӀана аьлча лакхе волча Дала ший малейкашта хьалхашка куралла еш йола ди да из, аьннад. Оаш хьакхоллача, аз Адам пайхамар кхоллача хана сона Ӏаьса хургба яха болаш бола са лаьш тахан шоай мехкаш гаьна доллашехьа, кӀаьдбенна болаш, мецбенна болаш, шоай дезалаш, шоай мехкаш дита-дита, со раьза вар духьа, «لبيك اللهم لبيك» яхаш сога дехараш деш латташ ба. Хьажал, аьле, ший малейкашка лакхе волча Дала, цу лаьшта аз шун тешал царна гешт ма даьд, цар къинош дӀа а даьха, дика Ӏамаш царна даларца, аьле, лакхе волча Дала оалаш дола ди да из, йовму Ӏарафа ди. Иззал деза ди да из. Цу дийнахьа деш долаш дола дуӀашта пайхамара белгалдаьккха дуӀа да, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, тасбихь я. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «خير دعاء يوم عرفة وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Аз а, сол хьалха дӀабахача пайхамараша аьнначул дикагӀдар, Ӏарафат дийнахьа дергдолаш дола дуӀал дезагӀдар: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» да аьнна. Из алар да аьннад пайхамара, Даьлера. «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Из дуӀа дар а, «أستغفر الله» яхар, «سبحان الله» яхар, «الحمد لله» яхар, «الله أكبر» яхар, «لا إله إلا الله» яхар а, уж Даьла цӀераш яхар а, ший дегӀа дуӀа дар а, ӀотаӀа волаш, хьаственна волаш, Даьлагара дехаш волаш, Къуръан дешар. Иштта дуӀаш дар шийна а, ший дезалашта а, ший даьна-нанна а, ший тайпан наха а, ший къаман наха а, берригаш бусалба наха дуӀаш дар а деза долаш дола ди да из, именно из ди. Масса долча дийнахьа да деза, хӀаьта къаьстта цу дийнахьа. Иштта деза долаш дола деношта юкъера ди да йовму нахьр, гӀурбан урс хьокхаш дола ди. ГӀурбан урс хьокхаш дола ди да из, йовму нахьр оал цунах. Вот из дезагӀа долаш дола деношта юкъера ди да хьажолагахьа. ХӀана аьлча, из ди марха кхабар хьарам да. ТӀаккха Ӏарафат ди иззал деза да аьнна, марха кхабар деза да аьнна, шин шера къиношта Дала дӀа а доахаш да из аьнна хьоахадир вай из, «لغير الحاج», хьажол деш воацаш волча сага да из суннат. Хьажол деча сага суннат дац из, карахӀат да из кхабар. Цудухьа хьажол ца деш болаш болча наха суннат да уж денош кхабар а, царгахьа лерхӀам бар а. Элчанах, صلى الله عليه وآله وسلم, дийцад Ӏайшата, رضي الله عنها: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Ӏарафат ди белгалдоаккхаш. Цхьан ди ма дац, деношта юкъе цхьа ди ма дац, лакхе волча Дала ший лай жожагӀатена хьалхабуташ Ӏарафат денал. Ӏарафат денал дукхагӀа ший лай жожагӀатенах лакхе волча Дала хьалхабуташ деношта юкъера ди ма дац аьнна, цу Ӏарафат ди доацар аьнна. Из иштта хьабелгалдаьккхад из Ӏарафат ди. Цу дийнахьа из гӀурбан урс хьокхаш йола Ӏамал. ДӀа ИбрахӀим-пайхамар, عليه السلام, цу ИсмаӀал-пайхамара, ИбрахӀим-пайхамара даи воӀи ва-кх уж, Даьлера салам хилда цу шиннена а, цар юкъе леладаь долаш дола. Къуръан чу Дала вай пайхамарга вайна хьахайташ хьадоаладаьд. Цу ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхи ссалам, ИсмаӀал ший воӀага дӀадаь къамаьл а, цу воӀо ИсмаӀала юха ший даьга дӀадаь долаш дола къамаьл а. ЧӀоагӀа хоза къамаьл да из. ГӀанкхелахьа урс хьокх аьнна, шийна из бӀаргадайча, кхозза шийна гӀа бӀаргадайча, цу Ӏарафат дийнахьа хайра цунна, йоах, из АллахӀагара дола кхозлагӀа, шийна из гӀанахьа, ший воӀа урс хьакх аьнна Дала гӀанахьа шийна бӀаргадайтача. ТӀаккха ший воӀага аьлар цо, йоах: «يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى». ХӀай са воӀ, аьннад цо, айса хьона гӀанахьа урс хьокхаш бӀаргадайнад сона, фу хет хьона цох, фу йоах Ӏа, раьза вий хьо, аьнна. Хьона гӀанахьа урс хьакх аьнна амар даьд сога, аьннадац цо. Урс хьокхаш дайнадар сона гӀанахьа. Хьона фу хет цунах, раьза вий хьо, аьнна аьлча, цу кӀаьнко фу аьннад? Тахан цун когаметта хилча вай фу аргдар? Цу кӀаьнко аьннад-кх ший даьга: «يا أبت, хӀай са да, افعل ما تؤمر». Дала хьайга амар деш дар хьакхоачашделахь, хьаделахь Ӏа. «افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Лакхе волча АллахӀа лойяхьа, со сабаре волаш коравоагӀаргва хьона, Дала хьайга амар даь долаш дола хӀама хьакхоачашделахь, аьнна, аьлар, йоах, ИсмаӀал пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Даьлера салам хилда цунна, цун даьна ИбрахӀим пайхамара. Иштта Дала из Ӏамал вай пайхамара уммата суннат даь ӀотӀаиллай из. ХӀанз вай деш долаш дола, дезагӀа долаш дола суннатех суннат да из, вай деш дола гӀурба. Дала Жабраил малайкагара ка а байта ялсмалера, цу кана урс хьакха, иштта из Ӏамал хьаюкъе яьнна, иштта хьайоагӀаш я из Ӏамал. Цигача хиннад из. ТӀаккха хьажол йисте а даьнна, хьажолгахьа йисте а даьнна, Мадинат, вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ровзат йолаш йола моттиг я из. Цига дӀаводаш волаш вола саг, цига дӀаваха ловш волаш вола саг. ХӀана аьлча, маьждигашка зерате вар пайхамара аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة المساجد، المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى». Маьждигашта зерате дихка наькъа ваха кечлург ма вац кхаь маьждига мара, аьннад пайхамара, Даьлера салам. Кхаь маьждига мара зерате ваха лаьрхӀа араваьнна, зерате гӀург ма вац. Маккарча КаӀбатаи укхаза маьждига, аьннад, Мадинат долаш дола маьждига, ва Байтул-Мукъаддасаи, Иерусалиме долаш дола кхаь маьждига. Цу кхаь маьждига мара лаьрхӀа зерате дихка саг ваха кечлург ма вац, аьннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иштта дезагӀа долаш дола суннатех суннат да вай пайхамара маьждиге зерате вахар. ХӀана аьлча, цу чу дӀавелла воалл вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цунна эггара везагӀа хинна волаш вола ши асхьаб Абу Бакр Сиддикъи Ӏумари Хаттаба воӀ, Даьла раьза хилва царна. Цудухьа цига зерате вахар суннат да. Хьажол йисте даьнна водаш волчоа а, хьажолгахьа ше чувалалехь из воде а, цига дӀаводаш волаш вола сага суннат да цига ваха аьнна кечвелча, салот дукха дехкар, ший дегӀа хий кхарзар, хозагӀа долаш дола барзкъа тӀадувхар. Вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, маьждиге чуваьлча, уйла таӀа йолаш: «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك». Вот из дуӀа деш пайхамар маьждиге дӀачувалар суннат да цун, иштта суннат да из дӀахо маьждиге дӀачуваьлча деш. ДӀачуваьнначул тӀехьагӀа эггара хьалха цун уйла мишта хила еза? «روضة من رياض الجنة», ялсмала бешамах цхьа беш я аьннад цу маьждига чу. Пайхамар дӀавелла волаш йола ровзати, цуннеи пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хутӀбат дийша йолаш йолча минбараи цу шиннен юкъе. Цу беша ший аьттув боалаяхьа, цу беша чу дӀачувенна, ши ракаӀат суннат ламаз даь, дуӀа даь, из болх моттиг яьчул тӀехьагӀа, тӀаккха пайхамара зерате ӀотӀагӀоргва из. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ӀотӀакхаьчача, пайхамар дӀавелла волаш йола метте, къулбехьенгахьа букъ берзабаь, пайхамарагахьа юхь ерзаяь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, зерате венаш волаш вола саго гӀийлача, таьӀача оаз ӀотоӀаяь, уйла ӀотоӀаяь, дунен балхах ший дог паргӀатадаьккха, Даьлага хоаставенна волаш ала деза: «السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا خيرة رب العالمين. Кхы дӀаьха ӀодоагӀаш дуӀа да из. Иштта салам лургда цо пайхамарга, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Иштта дешаш аргда цо. ДӀахо кӀезига дӀаха а ваьнна, Абу Бакр Сиддикъ волча метте цунна духьал этта, иштта цунна дӀатӀавийрза: «السلام عليك يا أبا بكر الصديق», аьнна, аргда цо. КӀезига дӀаха а ваьнна, ХаттӀаба воӀ Ӏумар волча духьал этта: «السلام عليك يا عمر بن الخطاب», аьнна, аргда цо. Цул тӀехьагӀа аьттув боале, наха готто йиш ца хуле, эггара хьалха ше дӀавахача юха хьатӀавена, къулбехьенгахьа дӀа а вийрза, ӀотаӀа, дунен балхах ший дог паргӀатдаьккха, ший уйла цӀенъяь, шийна, ший дезала, ший гаргарча наха, бусалба наха Даьлагара дехаш дуӀа дергда цо. Иштта еза моттиг я из пайхамара зерате вахар. Вай пайхамара аьннад, пайхамара цӀерагӀа хьаденад къамаьл, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Са каш тӀа сона зерате веначоа са шафаӀат важиб хиннад, йоах Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Сона, са каш тӀа сона зерате веначоа са шафаӀат важиб хиннад. ШафаӀат важиб хиннад яхача маӀан фуд? Лакхе волча АллахӀагара аз из хьавехаргволаш хилар сацада яхилга да из. ТӀаккха цхьа къамаьлага аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «من زارني بعد الموت فكأنما زارني في حياتي». Со дӀакхалхачул тӀехьагӀа сона зерате венар, со дийна волаш, сона зерате веначох тара ва шоана, из морг ва шоана, аьннад цо. Иззал еза моттигаш я уж хьажолагахьа ераш. Лакхе волча АллахӀо ший къахетамца цига ваха уйла, нигат долаш волаш вола саг, Дала цига ваха аьттув боаккхалба цунна. Да ма деззара хьажол арканаш, шуруташ кхоачашдаь, юха ший мехках, цӀенах кхета Дала иман, товфикъ, сабар лолда. Лакхе волча АллахӀо ший къахетамах ма доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ЦӀера цӀи хетта хилар хьо вай.